Kwbwino chwng manuk lai sinai, bwkha bising sino buji mana lai sinai. Kwbang kuk borok rokno nijeni career no twiwi tini hai o wana laijak. Job hwnwi naising tongmani bangwi. Yang reality o naikha hwnkhe no job crisis wngmani bai mai pha si maliya wngwi baksa borok chini Tiprasa rok suicide khailaijak. Belai dukho ni kok. Chwng hai sikla, chwng jotono chwng si chini dophani bang future. Chini dophano kuchuk tisawani chini duty. Tini hai jorao chwng si chini career no twi wana laijak hwnkhe chini dopha le bahai kuchuk kanai. Boni bangwino tini hai o present ni je reality bono buchiwi manai lai sinai. Tini hai o job hwnwi kaisa no naisingwi tongkha hwnkhe le time waste digi thangmani digi wngnai ha. Nwng no sai mano tini hai o gov job belai no crisis wngwi thangla ha. Hai phano muchugo. Tani hwnkhe chwrai phangsini simi si omo hai khe si chwng mentality khaiwi si tisai twi phaijak la ha. Boni bang khaini muchugo. Do romkha, khai ha, nwng gov job mala ha. Monthly o nwng 30,000 salary ma ha. Belai no kaham ha. But bo bai nwng kolok nai de. Tini hai o daily no bazar ni manwi morogwi tongo. Tei daily ni je nangmani bo baraiwi tongo. Tei bwhwi bwsa se phainai kho. Aswk bai nwng satisfied wngnai de. Khe omo hai jora khe obab khe samung khai tongmani jora o se nije nije senior tongnai, boss tongnai, bo bai gali se rojaknai kho. Bwswk bwkha o kosto nangna. Hakhe se samung khai tongo. Omo hai khe nwngbo samung khaini muchugo. But muchuk phano se tini hai o bono sasi maliya wng thangla ha. Hwnkhe job khaini muchungmani bisingo tini hai o kwbangma no online o job tongo. Tabuk le naidi freelance ni Upwork o, or jaga ni kwbangma no mo or jaga o no job tongwi tongo. Just oro jaga o nwng khaini bangwi nini thani skill simi no tongmani nangnai. Nwng je muchungmani no twiwi. Khe skill tongkha hwnkhe no nwng oro job khaiwi mao, contract system khaiwi mao. Nwng je jaga tongwi no nwng khaiwi mao, tei nono kebo order rwnai kwrwi, nwng je muchung phuru no khai mao. Omo hai no khai mao. Kwtabo skill puila swkang ma swrwnggra sinai. Nwng je muchungmani no twiwi no. Common khai sai khna rwdi, nwng bo skill no nwng mamlai nwng swrwngani muchukuk. Nwng muchungmani no ang help khainai. Course nawi lama phunuk rwnai. Hani bang no comment khai sadi. Je muchungmani no twiwi. Hwnkhe boni loge o ang personally request khaini muchugo. Chini dophano kuchuk tisawani bangwi chwng hai sikla rok teacher belai no nangwi tong ha. School college ni ya, life o bagwi growth wngnai. Problem phai phuru o handling khaiwi bagwi solution khainai. Bagwi motivate khe tongnai. Bo hai rokno twiwi no belai teacher nang sogwi tong ha. Age rogo omo hai khe teacher je tongwi tong ha hwnkhe kwbang kuk no tini hai o je suicide khaiwi tongbai bo khaiya wngkha mungna. Tani khe life o problem joto nini tongo, hai pha solution karwi nwng nama kha mungna. Ani bangwi no belai nang sogwi tong ha omo hai teacher kwbangma no chwng sikla rok chini future no chwng tisawani, chini dopha no kuchuk tisawani bangwi. Ani mani so ang personally request khai phio, omo hai teacher no twiwi no kisa wansugwi naidi. Personally nijeni life growth wng thangnai, tei nijeni dophani borok no bo kuchuk tisai tlang thangmana. Hwnkhe bo hai teacher wngmani loge loge o income khaini bangwi bo chwng nango. Hwnkhe boni bangwi business khai phima o. Business khaiwi no omo hai kheno chwng kuchuk kai thangma o. Hwnkhe bahai khe business khainai, bahai no twiwi bono siwani thang hwnkhe no chwng network create ma khainai. Tani hwnkhe no nini network si nini net worth khainai. Chini bank balance no bangno sini khe chini thani net worth torwani nango. Khe net worth chwng kotor khaini thang kheno puila swkang nije sak sakno no chwng train khaini nango. Nije sak sakno tisawani nango, growth khaini nango. Tani hinkhe nwng jephru no net worth khaini phatar lamungnai, borokno ba sanai jephano, aphuru hinkhe no kwbangma borok nono question swngnai. O question no answer rwni bagwi ready ma tongnai. Khe bwskangni borok jephru nono swngnai, kaisa kaisa nini thani o nugwi si bo swngo. Hani bagwi bono nwng right knowledge rwani nango. Khe boni bagwi no puila swng kheno nije no ma swrwnggra sinai. Nije swrwngwi no nije no correct wngjak khe ma bachanai. So nwng teacher wngnani muchuk tongo. Chini dophano mentality strong khaini bagwi, kuchuk tisani bagwi chubawani muchuk wngkhe baksa khe swrwng lai sinai. Tola o ang description o link rwui rwo, o link o register khai sidi. Register khai personally kheno webinar khaiwi no online ni simi no swrwng lai phino. Register khai sidi, nangsok si tongkha. Chini dophani mentality strong wngmani belai no nangsok tongkha. Courage belai no phaini nang tongkha. Haini bagwi no khai sidi. Hingkhe tei manha hingkhe no o video no share khai sidi. Tani hingkhe no chwng nangsogwi si tongkha omo. Belai khe nangsogwi si tongkha, haini bagwi no share khai sidi. Khe aswk kheno hambai. Malai lai sinai webinar o tei next video o. Bye bye.